Kæru hlustendur, bók vikunar Dr. Faustus eftir þjóðverjan Thomas Mann. Hún kom fyrst út árið 1947. Þá var Thomas Mann 72 ára og átti langan ritferil að baki. Hann fæddist árið 1875 og fyrsta smásagnasafnans kom út árið 1897 þegar hann var 22 ára. Fyrsta skáldsagans, Buddenbrooks, kom út fjórum árum síðar og átti stóran þátt í að mann hlaut Nobelsverðlaunin árið 1929. Af öðrum frægum verkum hans má nefna Tony og Kröker, Dauðan í Feneyjum, Töfrafjallið, Felix Krull og Jósef og bræðir hans. Thomas Mann skrifar Dr. Faustus á árunum 1943 til 1947 í Bandaríkjunum eftir að hafa flúið Þýskaland í aðdraganda seinni heimstyrjaldarinnar. Í upphafi sögunar kynnir sig sögumaðurinn Dr. Serunis Zeitblom, menntaskólakennari í fornmálunum og að eigin sögn klassískur húmanisti sem situr á sama tíma undir lok síðari heimstyrjaldar í sprengu gný og sprengu titringi í Þýskalandi og ritar niður ævisögu vina síns, tónskáldsins Adrians Leverkunz, sem var uppi á árunum 1885 til 1940 og gerði að eigin sögn samning við djöfulinn, seldi sál sína til að geta skapað stórbrotin meistaraverk. Saga Adrians verður afar umfangsmikil í meðförum Serenusa Zeitblom. Hún auðvitað eins konar lýsing á hlutskipti listamannsins almennt, en bakgrunnurinn saga Þýskalands og siðmenningar Evrópu, eins og hún séð frá sjónarhóli manns sem situr í rústum þeirra hugsjón og gilda sem hann hefur hingað til trúað á. Þúsund ára saga okkar hefur verið eyðilögð, segir Serenus, tælt út í fáranleikan. Komið hefur í ljós að hún hefur mistekist herfilega, lent út í blindgötum og leiðir út í ekki neitt, nema örvæntingu og þjóðargjaldþrótt sem á sér engan líka, allsherjar vítis för í bjarmanum af dansandi þrumandi logunum. Og þá verður þetta auðvitað leið heimsbyggileg saga grundvallarþætti mannlegrar tilveru, eilífa togstreitu hins góða og hins illa, manngildis og ofbeldis, listar og lágkúru, siðmenningar og anarkíu. Og síðast en ekki síst þetta saga tónlist, en langir kaflar fara í lýsingar á tónverkum og hugleiðingar sögu og eðli tónlistar. Sögumaðurinn Serenus Zeitblom dáir og elskar Adrian Leverkunz allt frá því þeir voru æskufélagar, eins og heyra má á eftirfarandi upphafslínum bókarinnar. Ég vil strax í upphafi taka fram að mig langar enga veginn til að vera trana sjálfu mér fram, þó ég byrji frásögnin af ævi hins ódöðlega Adrians Leverkunz með fáinum orðum sjálfan mig og aðstæður mínar. Þetta verður fyrsta og sjálfsagt aðeins bráðabirða ævisaga þessa snillings, sem örlögin leku svo grátt, þessa mikilhefa tónlistamanns sem fyrst hófst svo hátt til þess eins að steypast ofan í hið hræðilega hyldýpi. Það sem helst fær mig til að setja þessa ævisögu á blað er von mín að lesendur hafi áhuga á að vita einhver deili á þessu stórbrotna tónskáldi. Ég ætti þó kannski frekar að segja væntanlegi lesendur, því að eins og ástendur ekki miklar horfur á að þetta rit mitt fái að koma fyrir almenningssjónir. Nema fyrir það kraftaverk ef einhverjir vildu smikla því út úr hinnu umsetna Evrópu virki og gefa umheiminum þannig tækifæri til að kynnast andblæ einangurunar okkar og einsemdar. En svo ég byrja aftur, finnst mér fyrst nauðsynlegt að kynna sjálfa mig svolítið til sögunar. Og það verður þá að hafa það, þó ég eigi það kannski á hættu að lesandan fara að gruna að hann hafi ekki lent í réttum höndum. Það að segja að hann komist að því að mig skorti þá hæfni sem þarf til að vinna þetta verk. Það sé fremur hjartalag mitt sem knýi mig til þess en að ég hafi nokkra andlega hæfileika til þess. Þegar ég svo renni augum yfir þær fáu línur sem komnar á blaðið, finn ég strax að í þeim svellur undir niðri sú óró og andnauð sem líka heldtekur sálarastand mitt í dag. Hinn 23. maí 1943, þremur árum eftir fráfall Leverkunz. Það að segja þremur árum eftir að hann hvarf á myrkri nóttu niður í allra myrkustu holuna. Og í tilefna því tek ég mér nú sæti í litla bókaherbyrginu mínu, þar sem ég hef búið langa ævi í freysing
á bökkum Ísarfljóts til að hefjast handa við ævisögu ritun þessa ógæfu sama vinar míns sem nú hvílir hjá Guði. Ó að svo mætti vera. Við heyrðum hér Leif Hauksson lesa upphafið á bókvikunar Dr. Faustus eftir Thomas Mann í íslenskri þýðingu Þorsteins Thorarensen frá árinu 2000. Gestir mínir þessa vikuna eru Freyja Gunnlaugsdóttir, aðstoðarskólastjóri tónlistaskólans í Reykjavík og Gauti Kristmannsson, prófessor í þýðingafræði við Háskóla Íslands. Verið velkomin. Takk. Það fyrsta sem mæti manni í þessari sögu er þessi afar persónulegi sögumaður sem er öðrum þræði að lýsa eigin lífi. Og mér langar því til að byrja því að tala aðeins um hann. Ég hef sjálf mikið dálæti á Serenusi Sveitblóm og eins og heyrðist hérna áðan þá er hann ofta aldrei örvæntingafullur yfir þessar verkefni sínu og hann verður fyrir vikið sérlega mannlegur og viðkunnulegur fyrst mér en hvernig kemur hann ykkur fyrir sjónir? Já, Serenus er í raun og veru mjög áhugaverð persóna og það er mjög áhugaverður tónn í frásögninni sem slíkri. Þessi nánast afsakandi tónn og hvernig hann byrjar ófáa kafla og því að afsaka sig, hvernig hann byrjar á því að segja að nú hafa nú mist sig í síðasta kafla út í allt og langar bollaleggingar og fræðilega umfjöllun ýmsa hluti að þarna hafa nú farið allt og langt út í tónlistaleg smáatriði eða guðfræðileg eða heimspekileg. En svo færir hann alltaf rök fyrir því að allt þetta sem gríðarlega mikilvægt til þess að skilja kjarna vinar síns Adrian Leverkund og hans þroska ferli. Og þetta er mjög sérstök aðferð líka að fá svona mikla innsýn inn í tilfinningalíf sögumanns af því að hann lýsir sínu eigin tilfinningalífi líkt og hann lýsir annara persóna í sögunni. En það er einhvern veginn í bókinni, það er eins og svo margar persónunar að það er standi fyrir einhverja ákveðna stefnu, einhverja ákveðna pólitíska hugmynd eða einhverja ákveðna hugmyndafræði og hann stígur í raun og veru fram sem fulltrúi hins borgaralega, sem fulltrúi, já hann er húmanisti, hann er pedagóg, þannig hann presenterar ákveðna hugmyndafræði í sinni nálgun. Sem að margir hafa haldið fram og ég held jafnvel Thomas Mann sjálfur að þarna, já, að þarna birtist Thomas Mann sjálfur í hans persónu. Einmitt og hún hérna Birna Bjarnadóttir hefur einmitt talað um þetta í viðtalið við Jórunni Siguradóttir sem hún tók fyrir viðsjá þessa bók. Við skulum kannski heyra hans hvað Birna verið að segja. Ef við spáum aðeins í einmitt, sko, hver er þessi Serenus, þessi doktor, þessi fannir fornfræðingur, það kemur í ljós að hann er einn af þeim sem trúir á mátt og megin þýskrar menningar frá og með fyrir heimstyrjöld. Hann flýgur á vígvöllin, vígreifur og glaður í fyrir heimstyrjöldinni og hann er einn af þýsku menntamönnum, upplýst menntamönnum sem trúir á einhvers konar yfirburði þýskrar menningar. Og hún eigi án Eva erindi við allan heiminn. Birna segir þessu viðtali meðal annars að Thomas Mann hafi kallað sögumanninn skopstælingu á sjálfum sér. En Gauti, hversu langt heldur við getum gengið í að lesa kannski skoðunir Thomas Mann út úr túlkunum Serenusar á svona því sem hefur verið í gangi í Þýskalandi til dæmis? Já, það má nú kannski, það er nú allavega eitt sem er sameiginlegt og það er svo staðreynd að Thomas Mann var náttúrulega ekki andvígur fyrir heimstyrjöldinu og skrifaði fræga bók skoðanir ópolítisks manns og þar sem hann hélt fram þess að þýska leiðin væri hinn kannski rétta og setti fram efasemdur lýðræðis ríki og svo framvegis þannig að og svona var keisar og hollur og þetta nánast afsakar, þessar skoðanir afsakar Sveitblóm á einum stað í bókinni, hann svona hálfpartin byrst afsakunar hafa verið þessara skoðanar í fyrir heimstyröld í ljósi þess sem er að gerast í kringum hann í seinni heimstyröldinni og hann er búin að sjá líka eins og mann náttúrulega að nazistarnir voru villimenn, barbarar og náttúrulega þinn borgaralega gildi sem hann stendur fyrir gátu ekkit þrifist með þeim. En þetta er samt sko, ef ég má fara aðeins út í tæknilega atriði, þetta er náttúrulega klassískur sögumæður sem við leiti, þetta meðalmennið sem segir söguna
svona til þess að tröfla ekki af stóru fígurunum. Þetta er mjög algeng aðferð og svo náttúrulega er þetta klassist retorist bragð líka að nota þetta sem kallað er viðurkenning eða á latínu concessio. Sko ég er að skrifa þessu sögu þó ég geti það ekki. Það er að vísa mjög áleitin, þetta er mjög áleitið, venjulega er þetta svona bara rétt gefið í skyn í upphafi svona til þess að friða lesendur að maður hafi, og þýðendur gera þetta stundur líka, því miður ég gat ekki kann ekki þetta þýða, ég þýtti þetta nú samt. Og þarna, þannig að þetta er svona sömuleiti þessi texti er texti texta sem kallað er í bókmyndafræðinni metatexti eða sjálfskoðunartexti eða hvað við getum kallað. Og þetta er alltaf mjög modern af þessu leiti á 15 áratug síðust aldar sko, en leið kannski tengist sögum eins og bara Don Quixote og Lawrence Stern sem hann nefnir í sögunni og það myndi mann svolítið, hann sem verið sami húmor og í Lawrence Stern, þarna, þá myndi þetta svolítið á þessi tækni aðferð við að fara fram og aftur í tíma og svona tjá sig hvað hann var að gera. En hann er kannski svona óvinni miður sín kannski eða tilfinningasamur varandi efnið. Já, hann svona, hann hálf skam, ég held hans, ég segi ekki skammast sín, en hún finnst nöðsynlegt að koma þessu til skila, en leið, náttúrulega, syrgir hann þennan vinsinn sem fór þessa leið, sem varð listamaður og seldi sálina fyrir listina. En kannski er þetta líka svolítið flóknara með skömmina, af því að annars vegar byrtist í sögunni þessi aðdáun á þýskri menningu og þýskum listum, en hins vegar nánast afsakandi tónn þær afleiðingar sem urðu af þýskri hugmyndafræði og menningu. Já, og þetta byrtist að einhverju leiti í sögumanni. Já, þetta er líka mjög merkilegt þegar við má að þeir trúðu náttúrulega á að framfærir þessara borgaralegu menningar, þær bara heldu áfram. Og þarna hefur hann einmitt beðið skipbrott og allir þessir fræðingar og heimspekingar og listamenn, það var til einskis. En það var einmitt eitt sem slómið svolítið því var að lesa þetta að það er þarna millistríðs árunum, þá eru spekingslega samræður menntamanna og þeir eru að tala með einmitt hvernig sannleikurinn hafi ekki lengur gildi í nútíma samfélagi. Og þetta er svona, hann, sögumæðurinn er svona hneikslæður á þeim, hann er, hérna hún finnst þetta mjög hræðilegar umræður og þeir eru að segja, svona er þetta bara í dag, það sé bara tekin við einhvers konar stjórnmálulegur áróður að búa til einhvers konar sannleika sem þjónar samfélagslegum markmiðum og mér fannst þetta einmitt eiga svolítið vel við í dag, þannig þetta slómi svolítið, þannig hann er með tilfinningasamur og hann er ekkit, það er ekkit einfalt mál hverir hans skoðanir er í rauninni sögumannsins. Og inn í þetta fléttast kannski, það er mjög áhugavert að sjá hvernig hann fer með tíman eða hvernig hann segir frá tímanum og hvernig hann segir í raun og veru tvær sögur á sama tíma og hvernig sagan gerist á tveimur tímum, hvernig hann horfir tilbaka. Og fjallar hlutverk listarinnar á mjög áhugaverðan hátt. Og það tengist samræðunum í guðfræðináminu í Halle. Hann fjallar hlutverk listarinnar og hann fjallar hlutverk listamannsins í samfélaginu og hversu nátengt hún er tíðarandanum og hvernig þú getur ekki aðskilið listina og anda samfélagsins. Já, mér finnst kannski líka eitt og það er alltaf ef við komum aftur inn á það sem að hann alltaf selur sál sína fyrir listina. Og við sjáum það í þessum líkil kafla, 25. kafla, það sem hann hittir djöfulinn, eða heldur hann hittan, að það sem sko Kölski er að bjóð honum, það sem Kölski býður honum, það er það að ná lengra en allir hinir, sem er í að draumur allra listamanna, er það ekki svona í grunninn, minnst sko stið frá því á romantíska tímanum að eftir að eftirlíkingar hugmyndinar urðu svona að hver og einn sem einstaklingur varð að ná lengur en allir hinir. Þetta er það sem Satan sjálfur býður honum. Það fannst mér mjög athyglisvert. Og það er áhugavert í samræðinni við Kölska hvað djöfullin er vel að sér listur og fagurfræði og hvernig í raunverið í samræðinni við Kölska þar endurholdgast Adorno að ymsuleiti af því þegar djöfullin talar tónlist þar er að nánast beint upp úr heimspeki nýrra tónlistar eftir Adorno
Og í raun og eru persónu gerist hann líka í lýsingunni þegar hann tekur á sig nýja mynd og verður hérna tónlistargagrínandin með hornspangar glerugun. Mm. Þannig að samræði við djöfulinn er líka samræða um listina og vandamál hennar í þeirra samtíma. Þannig að Kölski er kannski gagrínandin. Holdgerfing. Já. Eða auðvögt. Já, við vorum aðeins að tala um sögumanninn, áður en við förum að tala hérna nánar um Adrian og samningin við djöfilinn og hérna þá langar mér líka aðeins að minnast á hérna aðra rödd sem er svolítið áberandi í íslenskri útgáfu sögunar, það er að segja rödd þýðandans, Þorsteins Thorarensen. Því mér finnst eiginlega hún verði ekki síður áberandi og sérstök og þá kannski aðalegjumt í gegnum ítarlega myndateksta en íslenska útgáfan hún er skreitt myndum eftir Albrecht Dürer og Þorsteinn bendir réttilega á það fremst í bókina sem mikið vísað í myndir Dürer í þessu verki þannig að það eru viðigandi myndskreiting en í myndatekstunum fer Þorsteinn út í allskins hugleðingar og hann túlkar persónur og atburði fyrir lesandan og stundum kemur jafnvel svona spennuspillir eða spoiler þar hann fyrir að segja frá því hvað muni gerast síðar í sögunni og áður en persónur eru kynntar til sögunar þá fáum við kannski að vita hvernig við eigum að túlka þær í staðin fyrir við kannski fáum uppgötuða sjálf. Þannig að hvað svona fannst ykkur almennt rödd þýðandans í sögunni? Já, þetta er mjög, þarna, að maður segja, modern þýðing, sko, hann tekur mjög vísvitandi á þessu vandamáli. Þetta er náttúrulega stórvirki heimsbyggilegs, tónlistalegs eðlis sem gríðarlega erfitt er að miðla og þá býr hann til þessa fylgiteksta, stundum kalla paratekstar á erlendum málum að til þess að sko brjóta upp eða brjóta niður þessa gríðarlega skilningsmúra sem maður þyrfti að vera með sko háskólapróf til þess að eða farið gegnum þýskan menntaskóla og jafnvel háskóla til þess að skilja og hann hjálpar lesendur með þessum innskotum og svo er hann náttúrulega sérstakur í því að hann notar svolítið sitt orðafar og þýðir nöfn dáldið djart stundum og það þykir stundum ófínt og ekki ófínt þetta, mér finnst þetta nú alveg hæfnast þarna sko og svo er hann slettir mann latín og frönsku eins og allir kunni það og hann gerir lesendu þann greið að hann skellir því bara í sviga og þýðir annarkort yfir á íslensku í sviganum eða setur bara íslenskuna fyrst og svo erlendu slettuna í sviga þannig að hann er mjög aktíft að reyna að vinna þýðinguna fyrir lesendur sína árið 2000 og gerir sér grein fyrir því að þeir hafa ekki sömu leiðir að þessum texta á lesendur í 1947. Já, ég verið að segja, ég hefði gaman af skýringatextunum og það er gaman að setja söguna í samhengi við ákveðin listaverk og það á mjög vel við að vísa þarna í Dürer. En aftur á móti finnst mér engu orði ofaukið í sögunni en mér finnst líka ekki að þurfa að bæta neinu við. Mm-hmm. Þannig að fannst það kannski hugsanlega óþarfi. Þó það sé skemmtilegt. Einmitt. Varstu sáttu við þýðinguna Gauti svona almennt? Já, hún er mjög læsileg og þarna ég hef lesið Thomas Mann á þýsku og hann er alveg þarna, hann er ekkit horfin, sko. Þetta er ekki yfirgangsum þýðing, sko. Það er sett inn í hana hlutir til þess að miðla fyrir lesendur sem hafa bara ekki sama bakgrunn og samtímamenn manns. Ég meina, hann var ekki, þetta er ekki svona alþýðu saga sem neðamálsaga, sko, sem áttu að byrja, þetta var greinlega saga sem er beint að, já, mennta fólki Evrópu sem hafði, já, mist gjörsamlega tökin á sinni, það er, menn er búin að gleyma þessum 70 ára metti, það tekur alltaf 70 ára að gleyma og það var allir dánir sem mun eftir þessu. Mm. En hann er þá þarna að gera alltaf upp við þá sem hlupu til og stuttu og það var menntamenn líka stuttu þarna þessi ósköp sem á gengu. Já, hún er að mörguleiti aðgengileg en aftur á móti sér maður eins og í tónlistaköflunum það hefði við mjög skynsamlegt að láta tónlistamann lesa bókina yfir af því að þarna eru bara beinlíns rangar þýðingar og ýmsum tónlistarfræðilegum hugtökum bara í hljómfræði og
kontrafagott og því sem bassafagott, C-mólmessan er kallu C-messan. Þetta eru svona hlutir sem kannski bara allir sem hafa lært tónlist eða þekkja tónlist hefðu strax séð. Og Thomas Mann, hann leitaði sér auðvitað mikillar ráðleggingar og sérfræðiþekkingar hvað varðar tónlist og hafði Adorno sér við hlið þegar hann skrifaði tónlistakaflana. Og það má í raun og voru segja að tónlistarkaflarnir í bókinni séu samvinnuverkefni Adorno og Thomas Mann. Og það í raun og voru synd að það skilir sér ekki yfir í íslensku þýðinguna. Það séu svona vitleysur í tónlistarkaflunum af því að á þýsku er kaflarnir tónlist skrifaðir að miklu innsægi og þekkingu og það fer ekkit svona í gegn. Já, já, þarna kemur alltaf það að ég er ekki, þekki ekki til tónlistar þannig að þetta tröflaði mig nánast ekki neitt. Nei, en þeir tónlistarkaflunir eru alltaf mjög mikilvæg hluti. Já, ég er alveg sammála því að þarna hefði Þorsteinn átt að fá, hann telur þarna á einhverju títil síðu fram sko að hann fekk aðstóð hjá fólki og þarna hefði hann kannski átt að gera eins og Freyja segir sko að fá einhver liðsýni til þess að vera örugur þarna. Eða það hefði verið í anda Thomas Mann. Já. Því að í rauninni, Freyja, svo þú kannski er búin að gefa skyni, þá er þetta náttúrulega skáldsaga sem fjallar tónlist. Já, ég held að ég fá verkum í bókmyndasögunni sé fjallað tónlist af jafn miklu listfengi og þeir eru stór merkilegir þessir kaflar og hvað hann leifir sér í raun og veru að fara djúft í tónlistina. Sérstaklega þessir kaflar svona í fyrir hluta bókarinnar þar sem við heyrum heilu fyrirlesturina hjá Wendell Kretschmar sem fyrsti tónlistakennari Adrians og við raun og veru lesum heilu fyrirlesturina verk Beethovens sem eru stór merkileg eins og til dæmis píanosónötu Beethovens opus 111 síðustu sónötu Beethovens þetta mjög áhugaverður texti, þar sem maður færir í rauk fyrir því að hérna fyrirlestunum fjallarum af hverju Beethoven skrifaði ekki þriðja kaflan á sónutunni og hann færir í rauk fyrir því að eftir þennan hápunkt og þennan fagra endi í öðrum kaflanum að þá hafi ekki verið mögulegt að halda áfram og hann gengur enn lengra og segir að þarna hafi sónutu formið liðið undir lok. En þetta fjalla svona mikið Beethoven og það eru fleiri fyrirlestrar Beethoven, það hefur raun og veru aðra þýðingu í sögunni af því að Beethoven er að mörgu leiti músikölsk fyrirmynd Adrians Leverkunns, jafnvel frekar heldur en Schönberg þó að þarna sé mann að nota tóltónatekni Schönbergs. Af því að þjáningin og þessi mynd af þessum sár þjáða snillingi, hún er auðvitað frá Beethoven og verk Beethoven endurspeglast líka í tónlist Leverkunn. Jafnvel eins og 5. symfónían, örlaga symfónían, hún er svona eins og leiðarstef í gegnum bókina og jafnvel síðasta verk Adrians, Kveinstafir Faust, hún er kannski ekki ólík 9. symfóníu Beethoven, það er þessi bón hvort hann geti í gegnum tónlistina hlotið náð og komist hjá glötuninni eða þessi tilraun til þess. Og lýsingar Serenusar í lokin á þessu síðasta tónverki Adrians, það er náttúrulega minna mjög mikið á þess að fyrirlestra þarna sem eru fyrst í bókinu Beethoven. Ég minna hann er í rauninni að gera mjög svipað hluti, er hann að greina einhvern veginn tónlistaverkið og mjög flottan átt. Og þetta eru ótrúlega lýsingar á tónlistinni og þarna annars vegar höfum við lýsingar á verkum sem eru til og við heyrum þau raun og veru fyrir okkur þegar við lesum lýsingarnar eins og þessum síðustu verkum Beethovens og hins vegar höfum við lýsingar á verkum sem hafa aldrei verið sami en okkur finnst samt að við heyrum þau fyrir okkur en það er þegar maður les þessar lýsingar þá þekkir maður auðvitað aftur ákveðin verk eins og til dæmis í Meresrauschen eða Briminu sem er æskuverk Adrians manni finnst maður nánast heyra Verklerti nacht sem er æskuverk Schönbergs. Þannig að auðvitað er hann að nota ákveðin verkur sögunni. En hann skrifar þannig að einmitt mikilli þekkingu og innsægi tónlist. Og hann hafði Adorno þannig að sér við hlið og hann er raun og vera matan á heimildum og láta hann lesa ákveðna hluti eins og til dæmis ritgerð síðustu verk Beethoven og meðan hann er að skrifa bókina.
og hefur þarna mjög traustan heimildamann og stundum heyri maður Adorno tala í gegnum bókina. Og það var reyndar sko eftir að bókin kom út þá stytti mann tónlistakaflana, þannig í annari útgáfunni og þeim útgáfum sem koma þar á eftir þá eru tónlistakaflanir styttri heldur en í fyrstu útgáfunni sem er í raun og veru synd af því að einmitt í tónlistakaflunum þá spinnur hann svo marga þræði sem að ganga í gegnum alla bókina og við þessa styttingu þá stundum vantar samhengið í þessum þráðum sem eru spunnir áfram. Veistu át að hverju hann gerir það? Já, sko þetta eru náttúrulega langar, eru nú fræðilegar tónlistar heimspekilega ritgerðir sem eru birtar í heilu lagi í þessari skáldsögu. En það var fyrir áhyggjan Erikumann, dótturann, sem að hjælt bara þetta að tónlistakaflarnir væru allt og langir og leðilegir og bara ekki fyrir einn almenna lesanda að lesa. Þannig að það var raun og veru fyrir áhyggjan hennar að kaflarnir voru styttir. Og það var enda líka Erikumann sem að reyndi að gera lítið úr hlut Adornos í tónlistakaflunum. Af því að hún vildi ekki eitthvað neginn, já, einmitt, hún vildi ekki í raun og veru viðkenna að þessir kaflar væru samvinnverkefni við Adorno. En hann einmitt notar þarna mikið þessa tóltónatækni, Sjönbergs, og hann bætti við þarna einhvers konar eftirmála þar sem hann áréttar að þetta sé hugverk Sjönbergs. Það er endur saga á bak við það og þessi eftirmáli var ekkit í upprunalegu útgáfunni eða í fyrstu útgáfunni. En það var þannig að þarna notar mann tóltónatæknina nánast óbreyta án þessa vitna í Sjönberg. Hann minnist hvergi á Sjönberg í bókinni. Þó hann minnist á ýmsa aðra samtíðamennan, svo hann talar um Klemperer og hann talar um ýmsa fræja tónlistamenn frá þessum tíma. En í raun og veru tekur hann bara hugverk Sjönberg, svo notar það án þess að spyrja leifis og Sjönberg varð hundfúll. Hann hafði reyndar heyrta frá Ölmu Mahler að Thomas Mann væri búin að skrifa skáldsögu um Sjönberg án að spyrja leifis. Þannig hann birtir opið bréf þar sem hann gaggrinir þetta og hann hafi ekki verið spurði leifi og annað. En hérna mann svara nú af hörku og segir Sjönberg að hann ætti nú kannski fyrst að lesa bókina og þá myndi hann átt að sé á því að þarna er Sjönberg ekki fyrirmyndin. En hérna þannig að þetta voru svona daldi hörð rimma þarna sem að þeir áttu. Niðurstaðan var að Thomas Mann birti þarna þetta frímerki aftast í bókina í eftirmálan þar sem kemur fram að tóltónatæknin sé vissulega tóltónatækni Sjönbergs. Saga tónskáldsins Adrians, þetta er í rauninni tilbreyði við þýska þjóðsögum fræðimanni Faust sem semur við djöfulinn og lætur sál síni skiptum fyrir ofurmannlega krafta og þekkingu. En þessi saga snillingin sem selur sál sína til að geta náð hæstu hæðum listarinnar og fordæmir hana þannig niður í neðstu myrkur, þetta er kannski svolítið lýsandi fyrir hugmyndur okkar listamanninn. Já, er það ekki kannski, ég meina, svo var náttúrulega annar forveri sem að var að alltaf Goethe sem skrifaði Faust leikritið og þarna, mér minnur ég hefði lesið einhverstaðar þegar ég var að lesa mér til um þetta líka að þarna, að hann hefði fengið hugmyndina að bókinu þegar hann var að lesa Diktung um Wahrheit eða sem sé skaldskapur og sannleikur eftir Goethe að skrifa svona sögu, sko. Og hann alltaf skrifaði Lotte í Weimar, hann var svona, það er svo oft stóri lista með þeir vita oft af undanförunum og þeir þurfa stoltið að takast á við þá, annars er, það, ég veit ekki hvort það er hægt að skýra það einhvern veginn sálfræðilega, en skiljiði það er þýðir ekkit að bara hlaupa undan, það þarf að takast beint á við þá og hann gerir það. Þannig að þetta er alltaf djart að skrifa alltaf skáldsöð sem heitir Dr. Faustus í Þýskalandi Goethes. Og þó hann miði nú kannski meira við þess að þjóðsögu, þá náttúrulega þekki við all samhengið og það er sagt einhverstaðar að munurinn sé sá sko að Lefur Kuhn hann er að leita tindinum í listinni á meðan Faust Goethes vildi öðlast endalösa þekkingu og svo framvegis. Það er svona einhver smá munur sko kannski en þarna, þetta er náttúrulega mjög stór spurning um listamanninn, hvaða fórnir hann færir fyrir að geta skapað
já, meira en aðrir og það er nú þekkt að sögur af stórbrotnu listamönnu sem verðast hafa verið kaldir eins og Leifurkvinnur oft líst, svona kaldur og kuldalegu maður og sjálfhverfur og svo framvegis og skapa síðan stórbrotnu listaverk sem öll hlýjan kemur fram. Ég veit ekki hvort það sé að orða þannig. Já, hann alltaf lætur að þið liggja, hann hafi alltaf verið mertur djöflinum alveg frá fæðingurinu, þessi einhvers konar eiginleikar sem hann hafi alltaf haft, eins og segir eitthvað kannski ákveðin kuldi eða hróki jafnvel, eða hann er mjög erfitt með sambönd við annað fólk sem er náttúrulega hluta til út af þessum sáttmálans við djöflin, hann í rauninni gerir það er hluti af samningnum og hann megi ekki elska. Mm. En það sem kemur kannski ekki, það sem við vitum ekki, hvort þetta er hans innri djöfull eða hvort hann er að fást við kölska sjálfan í bókinni. Nei, því hann skrifa náttúrulega sjálfur þetta handrit, það sem hann lýsir því hvernig hann hittir djöfullin og þeir eiga þessa tvíræðu er það að kalla þetta, það er svona á samtal við djöfullin. Og einmitt, þá er það sem kemur þar fram er náttúrulega það hann hefur þá rauninni þá þegar einhvern veginn gert hennar samning með því að eiga í kynferðislegu sambandi við vændiskonu. Það var eiginlega samningurinn sjálfur þannig, og það er náttúrulega að tala svolítið það í bókinni og svona og svolítið írónískan hátt, það er þetta samband sem fólk tengir alltaf djöfulinn við kynlíf á einhvern hátt og þannig er það bókstælega þarna í gegnum kynlíf þá verður þessi samningu við djöfulinn. Þetta er kannski svolítið lýsandi fyrir hvernig Thomas Mann líka svona nálgast. Já, ég hérna bara syndafallið aftur. Ég meina, Eva Esmeralda, ég veit ekki, hann náttúrulega, og hann fer, það er alltaf mjög sérkennilega saga, því að hann bregst við, hann er lokkaður inn á vændishúsið fyrst og þá kemur þessi vændiskona og strýkur honum og þá rýkur hann út hneykslaður eins og góðum pilti sæmir og vel upp öldum borgaralegum dreng og svo gerir hann sér ferð til þess að finna hana nokkur síðar. Í annari borg og lígur til tilefnið og hún var hann þá við að hún sé með kynnsjúkdóm og hann fer samt og þarna hefur við hann að mög, þannig að það er eitthvað neginn og þessi kölska fígúra, hvað sem hún er ímynduð eða ekki, segir að það hafi verið samningurinn, þetta var bara ferming núna, eða eitthvað álíka. En djöfullin ásýri raun og veru margar birtingarmyndir í sögunni. Hann birtist í ólíkum personum á ólíkum tímum. Hann birtist í Esmeröldu eða í hugarheimi Adrians, þá upplifar hann að á þeirri stundu sem hann átti samneti við Esmeröldu að þá hafa hann glatað sálsinni. En hann birtist líka í tónlistakennaranum sem tælir hann til fylgilags við tónlistina. Hann byrtist líka í ýmsum hlýðarpersonum eins og sleppfús fyrirlesaranum í háskólanum sem er með mjög svona sérkennilegar guðfræðilegar pælingar og einmitt pælingar um kynlíf og allt sem að snýra því að það komi frá djöflinum. Og þar eru mjög líflegar umræður um kynlíf og til dæmis hugmyndin af hverju er þessi athöfn frá djöflinum þegar hún er utan hjónabands en í hlýju hjónasengur er þetta heilu athöfn. Já, já, og það er alltaf þetta því þegar ég las sleppu að þarna væri klassist dæmið það þegar þú segir ungu fólki hvað það er ekki að gera að það hvetur að nákvæmlega til þess að gera það að því að það hlýtur að vera svo spennandi svona einfalt sagt og Kretschmar og lýsingin ég mér á Beethoven sem þú nefndir áðan. Sko, það er alveg texta tengsl eða svona tengingar milli hennar og því sem kölskin er að lofa honum í miðbyggja, hann geti ná, hann er að lofa honum, hann getur að bytta hófið. En það er af því að í fyrirlestrunum hjá Kretschmar er í raun og veru í fyrsta sinn í bókinni djöfulega í listinni kynnt til sögunar. Mm. Einmitt, en hann náttúrulega fær þannig kynnsjúkdóm hjá þessum kvenmanni og það er þessi sjúkdómur eiginlega sem að svona breytir heilanum með honum og þannig að það er í gegnum það sem hann verður listamaður, þessi mikli listamaður, hann getur farið yfir einhver ákveði mörk þá og það er þessi þjáning náttúrulega sem að veldur því að þannig að þessi sjúkdómur er eiginlega svona skilir þið til þess að... Já, geðvík og þjáning sem að hann öðlast og það er einmitt það sem Satans fígúra segir, hann lýsir því bara læknisfræðilega og það er nú enn vinkillinn
að þessar bakteríur eða þær muni hafa þau áhrif að hann þessi, því ekkert er að vera að pæla í þessu lengur, hann er búin að skrifa undir samningin og bakteríurna muni hafa sín áhrif og þú farir hér þetta tækifæri til að verða snillingur vegna þeirra. En endanum verður hann alltaf geðveikur og alveg, og þannig er hann alltaf margir að sjá síðan hliðstæði við Nietzsche og hérna, og hvernig fór þessi hún? Saga, vandis hús saga, hvað vera nánast bara Nietzsche, hvað vera fyrirmynd, sko. Og svona því til, hérna, því til stuðning, þá er lýsing í ævisögu Nietzsche eftir Paul Deussens, þar sem er raun og veru nákvæmlega þessari senu lýst. Þannig að það eru svona ýmsar hliðstæður og er raun og veru bara atvik úr lífi Nietzsche sem eru notuð. Fyrir utan að dánadægu leverkunni er líka dánadægu Nietzsche. Og svo er náttúrulega mjög merkilegt hvernig mann, og mann gerði þetta í gegnum ferilinn, sko, að hann var saga, Buddenbrooks var kallaði líkilsaga og hann notar, við vorum að tala um Adorno var mættur í söguna og hann notar alltaf fyrirmyndir úr lífinu, sko. Þetta Guðbergur Bergson hafði líst í að skáldsagnahöfundar þeir taka fullt af personum sem þeir þekkja og tvístra þeim síðan og setja upp saman á nýtt, sko, þannig að þú þekkir einhver einkenn í einni personu að það búa bæti einhver öðru við og svo framvegis. Og þetta gerir hann mjög mikið, mann, hann vinnur mjög mikið með fólk þykist þekkja hinn á þessa í sögunum og gegnum hans þarna, verk líka, önnur verk, er þetta þekkt að hann gerir svona, hann tekur fígurur sem hann kannast við eða þekkir. En ef við lítum síðan á svona aftur aðeins á stærra samengi, þannig að hvernig hann tengir alltaf við þessar persónulegu sögu Adrians, hann svona tengir hann óbeint við sögu Þýskalands, þannig að engin svona bein, kannski hliðstæðan á milli, en hann talar að sjálfur sögumæður en hann geti eiginlega ekki sleppt í að svona reyna að finna einhvers konar líkingar á milli. Að þá er það þessi samningur sem að gera þarna einmitt að með ekki elska neitt og þetta verður svo mikill harmleikur í lokin, hann missir þarna vin sinn og konu sem hann vill giftast og svo barn sem hann elskar mjög mikið, þetta svona, hann missir allan, hann tengir þetta í huga sér við þennan samning við djöfulinn, en þetta svona, Serinu segir í lokinum, þetta Þýskaland hafi fórnað húmannskum gildum raun eða mennskum tilfinningum og vali leið ofbeldisins til að ná einhvers konar samfélagslegri hugsjón eða jafnvel heimspekilegri hugsjón. Þannig að þetta er svona, þannig er kannski svona dæmum þessar hliðstæður sem koma fram alltaf í þessar bók. Það er alltaf verið að taka þetta yfir eitthvað svona stærra. Það er í raun og veru fall Þýskalands, ég er í raun og veru sett að sagan er sögð hnignun Þýskalands er sögð samhliða þiðferðislegri hnignun aðal söguhetjunar í raun og veru. Og sagan svona verður dekkri eftir því sem á líður og verður svona nánast að þessari hryllingssögu bæði landsins og þjóðarinnar og listamannsins. Þannig að það eru tvær sögur sagðar samhliða. Já, listamæðurinn var alltaf endar þarna algjörlega út úr heiminum. Hann er komin í algjöra geðveiki í rauninni þarna lok ævisinnar. Já, það er mentaskólakennari sem þarf að skrá sögu hans. Já, heimitt. En það snýst líka kannski bara listina, sko, að listin er komin svo langt og orðið svo úrkynjuð. Þá standa listamenn frammi fyrir þeirri spurningu hvernig getum við öðlast sakleysi að nýju og hvernig getum við toga listina niður til mennskunar og orðið dús við mennskuna. Og hvað haldið bara svona í lokinna því nú verðum við vist að hætta þó margt sé eftir að ræða. Hvað haldið svona hérna heildar niðurstöðuna? Er þetta mjög mikil bölsýni sem við sitjum eftir með í lokin? Þó nokkur bölsýni honum þarna. Það er kannski bera að líta það svona sem ták tímas þess mann er þarna. Þarna búin að vera í Bandaríkjunum sem flóttamaður og svo framvegis höfundurinn en þarna ég svona, en líka út frá þessu hugmyndum listamannin, sko, það er eins og hann sjái að listin sé komin í blindgötu og það sé erfitt að finna eitthvað nýtt, en svo koma nýja kynslóður og þær finna nýja sakleysi því að hver kynslóði sakleysi er það ekki. Við skulum þar með láta lokið umfjöllunum bókvikunar, Dr. Faustus eftir Tómas Mann. Gestir þáttarins voru Freyja Gunnlaugsdóttir og Gauti Kristmannsson og ég þakka þeim fyrir sitt innlegg. Við minni hlustendur á heimasíðu þáttarins ruv.is/bókvikunar. Þar má meðal annars finna upplestra og viðtöl sem tengjast bókum vikunar hverju sinni.
Verið sæl.